We must take everybody on board. Jekon sakantian ra·chakgen, ra·chakna man·gen, jatni interest-o, jatni interest-ko gimikna skang done decision-ko ra·gen. Sir, wait, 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 wait. Zindabad! Zindabad! Ia Facebook aro TikTok, ia mamung Facebook-rang dongna? Nikengakonba manderangko nikengakonba. Mo, manderangni skanina respond ka·enga. I am just responding to the will of our beloved people. Uni gimin ia a·songni manderang ku·rang on·enga, ku·mongna, ia ku·mongani bilchi da·alo chinga jakkudenga. Uni gimin manderang aro anga apsan mingsan dake chanchie re·mikkangea, ino mamung difference. Doctor, you said just now that if you come back, if you come to power, you will change the decisions done by the outgoing government. What are the decisions that you will We are talking about number one, in respect to the unacceptable anti-people decision pertaining to the interstate border issue with Assam, where the incumbent government tried to just bulldoze that decision in favor of Assam, which was considered as completely a response to a dictate given by our neighboring state, by our country. So that's why we are saying if people of the state of Meghalaya are not accepting, why is the Chief Minister, who is supposed to reflect the desire and intent and decision of the people, is actually conforming and bowing down to the dictates of the forces from the counterpart government? That's why these are issues which are not acceptable to the people. Anything that has not been acceptable to the people have not been acceptable to us, and that is what we will undo. Number one. Another one, you know that the incumbent government wanted to make Meghalaya a den of gambling. Jua kal·chakram biap dakna inemna notify ka·a da·o dongenggipa sorkari. Uni gimin, ia Meghalayakora jua kal·dam biap dakatgenma? It is against our ethos, against our way of life, against our thought and expression and faith and worship. Uni gimin, ia indakgipa decision-rang jekon manderang ra·chakna man·ja, indakgiparangko ra·bae, niamrangko dake, Meghalayako namgijana mingsingatna kamrangko ka·gipako undo ka·gen, reject ka·gen, iarangko nullify ka·gen. And in the eventuality of it being not a clear majority for any party, will you be willing to align with the NPP or will you be willing to align with the BJP? What is your take on that? Da·alo Meghalaya gimikniko niatbo, noksik nokkak gimikchin majority-ni voice-ara mai? Majority-ni voice-ara we want change. We want change. Gital ja·kudeaniko nangenga, sorkari gitalko nangenga. Indakode da·oara ia political scenario, the prevailing political situation, you look at the seat of powers. Mo, political. Another one, you know that the incumbent government wanted to make Meghalaya a den of gambling. Jua kal·chakram biap dakna inemna notify ka·a da·o dongenggipa sorkari. Uni gimin, ia Meghalayakora jua kal·dam biap dakatgenma? It is against our ethos, against our way of life, against our thought and expression and faith and worship. Uni gimin, ia indakgipa decision-rang jekon manderang ra·chakna man·ja, indakgiparangko ra·bae, niamrangko dake, Meghalayako namgijana mingsingatna kamrangko ka·gipako undo ka·gen, reject ka·gen, iarangko nullify ka·gen. And in the eventuality of it being not a clear majority for any party, will you be willing to align with the NPP or will you be willing to align with the BJP? What is your take on that? Da·alo Meghalaya gimikniko niatbo, noksik nokkak gimikchin majority-ni voice-ara mai? Majority-ni voice-ara we want change. We want change. Gital ja·kudeaniko nangenga, sorkari gitalko nangenga. Indakode da·oara ia political scenario, the prevailing political situation, you look at the seat of powers. Mo, political force of gravity. There must be complete in-depth understanding about the pulse of the people across the state. Da·alo dolsa, non Ia ruling conglomerate ne, iano NPP donga, BJP donga, UDP donga, even Congress, directly or indirectly, is part of the ruling dispensation. Government baksan iarangde gimikan. Uni gimin government jekon dakaha, je ong·gijarangkon dakaha. An·chingni chadamberangni man·gniko, chadamberangni service-na galemna, sengtate donggiparangko botchong dikate donaha. Iarangko gimikan. Dingtangmancha issues after issues, whether you are talking about border issue, whether you are talking about the Casino and Other Gambling Act, whether you are talking about the ua nang·ni B-Mohol issue, whether you are talking about complete alleged irregularities and alleged corruption across different sectors, ia gimik da·alo aro a·songni dingtangmancha gamjin maidake bon·angenga. Ia gimikko not just once, baita chang an·ching songbadrango searangko media-o both electronic aro an·chingni social media-rango an·ching nikaha aro nikengkua. Uni gimin ia gimikko nikani ja·mano manderang apsan ku·monganiko dakenga, ia ku·monganiko nikode, anga iakosa nikenga, jedake Meghalaya state-ko man·ani ja·mano an·chingni Khasi Hills-ni, Jaintia Hills-ni, A·chik a·songni gimik ku·mongemna dolsan mangmang party-na bilko on·e dolsanchi sorkariko rikna on·aha. Uandakgipa apsan scenery-ko nikenga. Uni gimin, there is a sense of oneness coming from all communities from across the state, from all the three hills, Khasi Hills, Jaintia Hills and Garo Hills, only with one purpose. The purpose is to really restore the glory of this beautiful state and reposition this state as one of the most vibrant, progressive, prosperous and strong state and put ourselves at the highest place. That's the plan. Uni gimin, there's no question of not getting the number that will be required by TMC to form the government. Thank you so much. Thank you.